Mae cwmni Covers yn dylunio ac yn cynhyrchu amddiffynfeydd amgylcheddol ar gyfer awyrennau. Mae 65% o werthiannau'r cwmni yn dod o allforion, ac maen nhw'n bwriadu cynyddu'r ffigwr yma ymhellach i 75% o werthiannau. Dydy'r cwmni erioed wedi gweld ei hunain fel cynhyrchydd domestig yn unig. Mae cysmeriaid yn Munich eisiau'r un cynnyrch a chysmeriaid yn Manceinion. Ers sefydlu'r cwmni, mae Covers wedi cael cymorth gan gynghorwyr Llywodraeth Cymru. Mae Llywodraeth Cymru wedi cefnogi'r cwmni i fynd ar deithiau masnach gan roi cymorth gyda chostau hedfan, llety ac arddangos dramor, sydd wedi helpu i ddyblu ei busnes allforio. I would urge everybody to get in touch with the Welsh Government. Without the support, we would not have the presence that we do have overseas.